Ob tug qaib qus plaub tug yij. Maj mam lawm. Twb tsis xawb tiag kom txog qhov chaw. Los teev nqaij noj na, yog tua qaib qus thiab tua yij, teev hmo noj. Ob tug qaib qus plaub tug yij. Tsum hlab yij. Coj mus kuj kuj, coj mus haus noj na. Ces caum kuv qab, caum ib tsam yawg ib tsam zov tsis laib. Ntses ne, tej cuag li npaum no na. Ntses dab tsi xwb? Kav zoo xwb. Ntses zoo no xwb. Yog dab tsi cuv tag, cuv dab ntses thiab. Ntses tseem ciaj ciaj. Xwb nyiaj. Ntau tshaj, tseem ntau tshaj paj laug fis no. Ci ntses noj tso. Plaub kwv tij. Tus dib dib laib qaib qus yog tus no ntag. Hnub no dib laib ob tug ces tus no ntag. Twb los txog ntawm qhov ncauj tseem rov quav ntsej. Puab tau nyob cov nag li qab di. Tsis qab yuav qhov txob sai xwb. Nyob qab thiab tias nco ntsoov nco ntsoov kuv twb sab sab tom niam tod tsis muaj thiab tias tuaj nram kob tuaj nqa kiag kuv haum ntawd kuv twb ua li ib haum loj loj. Nqaij. Ntaiv tag tag li lauj.